Pani Katarzyna Pożegowiak, firma Kami, pan Dawid Chomat, firma Materasso. Dzień dobry, witam Państwa. No to o doborze materaca dziś i za momencik o tym, co obok pana Dawida już tak ładnie nam tutaj wygląda. Na razie tylko wygląda, za momencik pokażemy, jak to wszystko działa, bo chodzi w tym wszystkim przecież o nasze zdrowie, o nasz komfort. Ale zanim o biomateracach, to najpierw o czymś, co nazywa się Mata X Sensor. Co to takiego i do czego ta mata służy, pani Kasiu? Najwięcej tak naprawdę wie o tym Dawid, bo to... No to panie Dawidzie, do czego ta mata służy? Mata sensoryczna X-Sensor jest specjalne urządzenie, które ma 2000 punktów nacisku, rozkłada się na materac i właśnie bada, jaki nacisk klient robi na poszczególny materac. Służy do tego, aby dobrać specjalnie materac pod kształt ciała, pod wagę, pod BMI, można tak powiedzieć, klienta według wzrostu i wagi. Nie jest, właśnie dobiera z tego powodu według wzrostu i wagi, nie tylko według wagi, bo nacisk jest inny, jak się powierzchnia ciała różni. Czyli rozumiem, że to jest taki materac, który będzie indywidualny dla każdego, bo każdy ma inny wzrost, inną wagę. To jest taka mata, którą kładziemy na materac. I teraz klient na przykład wchodzi, mojej postury, i mówi tak, ja chcę twardy materac. Kładziemy mu na ten materac tą matę, on się kładzie. W komputerze widzimy z dokładnością, sprawdzamy, gdzie na przykład jest ten materac za twardy dla niego albo gdzie za miękki. I taka osóbka jak ja, jak się położy na twardy materac, od razu mata mu pokazuje, że ten materac jest za twardy, niewłaściwy. Czyli przekładamy matę z kolei na następny materac, pokazujemy, jak się dopasowuje na następny i wybieramy ten właściwy. Czyli ją można sobie przekładać. Rozumiem. Ta mata po prostu sama wybierze materac klientowi, nie zawsze ten najdroższy, zawsze ten najlepszy, który najlepiej rozkłada nacisk. No tak, bo Ten, to który rzeczywiście najbardziej jest pasuje. rzecz niezwykle indywidualna. Ja tylko dodam, że wydawałoby się, że spanie to rzecz taka prosta. Wystarczy się położyć i już, a tutaj słyszę mapa, komputery, sprawdzamy naciski, wszystko oczywiście w trosce o nasze zdrowie i o naszą wygodę. Teraz magiczna nazwa, biopianki. Panie Dawidzie, czym są biopianki? Biopianki, właśnie to jest taka nowość, która teraz przed 3 latami pojawiła się w Europie. Są to piany, które są produkowane z roślinnych olejów, z naturalnych olejów roślinnych, to znaczy nie zabierają już ropy w sobie. W porównaniu do ropopochodnych pian są lepsze z tego powodu, że przy produkcji nie niszczą nasze środowisko. Tak jak wszystkie naturalne rzeczy są lepsze do człowieka, sprzyjają zdrowiu więcej. Plus naturalne piany są nasączane tym olejem roślinnym. Tutaj ta pierwsza piana, która jest robiona, ta jest nasączana, produkowana z ricynowego oleja, plus jest nasączana aloesem. A możemy ją zobaczyć, dotknąć, bo to zawsze jest rzecz, no Państwo tego nie dotkniecie, ale zobaczycie chociażby, Proszę, jak proszę. ta, o właśnie. Naturalne piany też są o wysokiej gęstości, to znaczy mają wyjątkową gwarancję i wyjątkową wytrzymałość. Tutaj ta piana jest termoelastyczna według temperatury i ciężaru działa, to znaczy dopasowuje się według temperatury i ciężaru. Niech Pan zgniecie maksymalnie jak potrafi tą podłogę. Ojej, teraz wyjdzie, że nie jestem najsilniejszy. No, Możemy spróbować razem. Możemy razem spróbować. Maksymalnie jak się da potrafi zgnieć. Aha. Teraz puszczamy. I ona sobie dojdzie do siebie. Ta piana zawsze wróci do tego początkowego stadia. No to rzeczywiście coś niesamowitego. No i najważniejsze jest to, że już nie ma na takiej piance, jak rozumiem, szansy na to, że łóżko będzie za momencik gdzieś tam jakieś doły, które musimy później omijać w nocy, bo tam niewygodnie, bo taka pianka nam zapewnia komfort. Czyli to jest po prostu tajemnica materiału, tak, z którego jest ona wykonana, że taka elastyczna ta pianka i że wraca zawsze do tego samego kształtu, w jakim jest. Biopianka numer 1, biopianka numer 2. Ta numer 2, biopianka, to jest wysokoelastyczna piana. Nie jest już termo. Ta jest inaczej produkowana, inny sposób produkcji. Ma takie cechy, że lepiej odprowadza wilgoć. Z tego powodu jest i performowana. Są tam właśnie otwory, przez które przechodzi powietrze i odprowadza wilgoć. To jest bardzo ważne, bo jak jest przytomna wilgoć, ciepło jest zawsze przytomne przy spaniu. Wilgoć i ciepło jest środowisko, w którym się rozmnażają bakterie i roztocze. Jak tej wilgoci nie ma, nie ma takiej możliwości po prostu tych bakterii, aby się tam rozmnażali w takim stopniu jak w zwykłych pianach. Czyli cudowne połączenie, bo nie dość, że wygoda, nie dość, że komfort, że zdrowie, no to jeszcze nie ma tych wszystkich bakterii, tych drobnoustrojów, które gdzieś tam przecież zawsze w naszych domostwach są. Pani Kasiu, to wszystko bardzo pięknie wygląda, bardzo przyjemnie można się tym bawić, pewnie bardzo przyjemnie się też na tym śpi. Czy jest to rzecz popularna już? Tak, już coraz bardziej. Już coraz częściej przychodzą klienci i mówią, chcemy taką poduszkę, co tak fajnie się dopasuje, co nas nie będzie głowa bolała, będziemy wstawać rano wypoczęci. I rzeczywiście
Co dodatkowo jeszcze do tej pianki wspomnę, ona jest nasiączona takim wyciągiem z kwiata Malva sylvestris. To jest taki kwiat, który w starożytnej Grecji był uważany w ogóle za królową roślin. Bardzo dobrze wpływa na to, jak zasypiamy. Czyli ten wspaniały aromat powoduje to, że jest nam tak przyjemnie, miło nam się robi, lepiej nam się oddycha przede wszystkim. Człowiek przez cały dzień potrafi zapamiętać wszystkie zapachy, jakie spotkał na swojej drodze. Ten zapach ma nam pomóc to, żeby nie pamiętać już tamtych, tylko przyjąć ten taki właściwy zapach, który nas ukoi, uspokoi i da nam takie wytchnienie. Także naprawdę coś fantastycznego. A po drugie pianka, tak jak już Dawidek wspomniał, tak dobrze odprowadza wilgoć i jest tak dobra, że nawet dla osób, które nad wyraz się pocą, będzie jej przyjemna. Jak rano wstaniemy, to nie będziemy całej spoceni, ona będzie odbierała tą wilgoć, będzie szybko bardzo schła. Ja tylko tak na koniec pierwszej części pozwolę sobie spuentować, że panie zawsze marzą o tym, żeby kąpać się w mleku, jak to Kleopatra podobno, no to możemy poczuć się jak królowa Egiptu kąpiąc się w mleku, możemy poczuć się jak starożytni Grecy, ale pewnie też ci z tej najwyższej półki i spać podobnie jak oni, przynajmniej pod kątem zapachu, bo na pewno wygodniej i na pewno w warunkach zdrowszych. Za momencik wracamy z drugą częścią naszej rozmowy. Drodzy Państwo, warto być blisko nas, no bo jeszcze za momencik więcej o tym, co zrobić, żeby te biomaterace zdobyć. To rzecz, którą zapytamy na samym końcu. No i jeszcze wcześniej o tym, jakie inne mamy rodzaje tych właśnie biomateracy. U nas w studiu Katarzyna Pożegowiak, firma Kami, Dawid Chomat, firma Materasso. Za momencik wracamy. Katarzyna Pożegowiak, firma Kami, Dawid Chomat, firma Materasso. Witam Państwa ponownie. Witam. No to już mówiliśmy o różnego rodzaju takich rzeczach, o jakich mnie się nie śniło, że można mówić przy okazji materacji. Jednak technika naprawdę idzie gigantycznie do przodu, ale teraz jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Soja cell, tak nazywa się to coś, no to jak możemy tę nazwę rozszyfrować i jaka jest specyfika tego materiału, tego, do czego właściwie? Jak to nazwać, Pani Kasiu? Materac stworzony rzeczywiście z soi. Wiemy, że soja jak najbardziej jest i antyalergiczna i mogą ją spożywać też i oleje różne z soi osoby bardzo wrażliwe. Tak samo tutaj ta soja rzeczywiście jest dla osób alergicznych. Świetny materac stworzony z wytłoczonych ziaren soi, z tego oleju. Także naprawdę coś fantastycznego. Świetnie się na tym leży. Niesamowicie też się do nas dopasowuje. Szkoda, że go nie mamy. Moglibyśmy to wypróbować, Zaraz ale rzeczywiście powiemy, gdzie też o można bardzo zobaczyć. wysokiej gęstości pianka. Ja uzupełnię, jest tam 10-letnia gwarancja na ten materac, to znaczy na cały wkład, jakby się zużył do tych 10 lat, to od razu po prostu zamieniamy na nową sztukę. Jasne, Jest to z tego powodu, bo jest specjalnie produkowany, jest ta piana, jest wypiana do formy, jest zapieczona i potem jest po prostu wykłopiona na... Także ta specjalna produkcja zapewnia tą dużą gwarancję. Tak samo jest jeszcze profilowana, coś stwarza strefy twardości dla kształtu ciała. Także ramię jest tam, gdzie powinno leżeć, strefy twardości dla ramienia. Tutaj ta część tak samo, Dla gdzie jest bioder. największy ciężar, tak samo w strefie dla największego ciężaru. No to po spaniu na takich materacach nie ma szans, żebyśmy wstali tą przysłowiową lewą nogą, bo zawsze wstajemy wypoczęci i uśmiechnięci. My zawsze prawo. Jedna jeszcze ważna, istotna rzecz. To, co u nas w studiu, to oczywiście nie są materace, bo studio nie jest tak duże, żebyśmy tu mogli całe materace wnosić. To są poduszki, czyli jak rozumiem, wszystkie te materiały, te materace, te nazwy, o których dzisiaj mówimy, to są i poduszki, i materace, prawda? Tak. Mhm. A czy można to w jakiś sposób na przykład połączyć, że załóżmy materac z takiego materiału, a poduszka z takiego materiału, czy raczej jest tak, że jak już mamy jeden typ, to trzymamy się tego typu i przy materacu, i przy poduszce? Zawsze dopasowujemy właśnie pod klienta, to znaczy pod jego wymagania. Osoba lżejsza ma inną poduchę jak osoba cięższa. Tak samo jest to z materacem i kształtem ciała. Jak jest to wysoki, to ramię, ta strefa twardości jest zupełnie gdzieś indziej. Także specjalnie pod pojedynczego klienta dopasujemy materac odpowiednio. Okej. I poduszka też, tak. I poduszkę też. A to teraz tak, Pani Kasiu, ktoś nas słucha, ktoś nas ogląda, kogoś to ciekawi, jak sądzę, no bo trudno, żeby nas to nie ciekawiło, bo spać wygodnie to jest dla wielu marzenie, a to marzenie jest przecież w zasięgu naszej ręki. Gdzie można przyjść? Co można zrobić, żeby dopasować do siebie indywidualnie materac, poduszkę, żeby to wszystko było rzeczywiście takie spersonalizowane na nas, a nie na kogoś innego? Na dzień dzisiejszy zapraszamy do salonu Kami przy ulicy Obornickiej w Poznaniu, 337, Centrum Handlowe Giant. A za parę dni powiemy o następnym salonie, także też będziemy miło zapraszać wszystkich. Okej. Panie Dawidzie, jeszcze jedna istotna, jak sądzę, rzecz. Rynek polski odnośnie tego typu produktów to rynek wdzięczny? To jest rynek bardzo się zmieniający. Ja myślę, że
klient tak samo w Polsce jest bardzo wymagający, chce dobrze spać. Słowacy bardziej. A tak szybko się zmienia, to znaczy starczy raz wypróbować i od razu się chce na takim materacu spać. Także ja widzę to 2 lata i będą tak po prostu postrzegane te piany jak w Niemczech, jak na Włochach, jak w innych krajach A europejskich. Słowacja? Słowacja jest na tym podobnie jak Polska. Może ciut krok do przodu, bo jesteśmy bliżej do Austrii, do Czechów, do Niemiec, ale bardzo podobnie też. No to jak nam w końcu w Polsce wybudujemy autostradę, może też będziemy komunikacyjnie blisko. Tego sobie życzmy. No to chciałbym życzyć dobrych snów na wygodnych materacach, ale dobrego dnia Państwu życzę. No a Państwu z kolei życzę tego, żeby wygodnie spać. No to już wiecie Państwo, jak to zrobić. No to proszę tylko teraz plan zrealizować. Serdecznie dziękuję za wizytę Dziękuję w studiu. Katarzyna Pożegowiak, firma Kami, Dawid Chomat, firma Materasso. No i co, miłych wakacji życzyć już, czy jeszcze nie? No już pomału tak. No to Ja jeszcze miłych- tydzień wakacje. To miłych wakacji Państwu Dziękuję również bardzo. życzę. Wszystkiego Dziękujemy. dobrego, do zobaczenia. Do zobaczenia. A teraz przed nami nasi pozostali dzisiejsi goście z cyklu Domino. Lidia Łagodzińska, Agnieszka Michalak, G. firma Meblobook. Za moment wracamy, tym razem z sypialni. Przechodzimy do kuchni. Sponsorem programu jest firma Kami, wyłączny dystrybutor tych produktów w Poznaniu.